Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатыгар салаата үчүгэй көрдөрүүнү ситиһэр. Быйылгы республикатааҕы тыа хаһаайыстыбатын атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар улуус үгүс хаһаайыстыбата кытынна. Хаҥалас ас оҥорон таһаарар кооператив ситиһиилэринэн дипломант аатыгар тигистэ. Быйылгы курдук өҥ быйаҥнаах сайыммытыгар Хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээх иитэр хаһаайыстыбалар биирдиилээн ыал кыстыгы тэҥҥэ туоруур туһугар сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ турунан туран үлэлээтилэр. Хаҥалас улууһа оттооһуҥҥа күрэхтэһии тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэ күрэхтэһии тэрийэн ыытта. Ол онно күрэхтэһиигэ холобур Хаҥалас улууһа бастакы зонаҕа, центральнай зонаҕа бастакы миэстэ буолла. Ити курдук оҕуруот аһын бурдугу үүннэрээччилэр эмиэ күнү-дьылы баттаһа өлгөм үүнүүнү ылар иһитистилэр. Көмүс көлөһүннэрэ таах хаалбата, дьаарбаҥкаҕа атыылара хамаҕатык барда. Ярмарка 18 барыта хаһайса киирдэ диэххэ наада, онтон эмиэ аҥаара буоллаҕына крестьянскай хаһайыстыбалар. Киһи хаппыыстабытын СХПК Дьөппөн бэйэтин славатын киллэрдин республика славалаах хаһайыстыбалар хуохтар эбит ол иһин туох киллэрбит хаппыыстабыт барда барда диэххэ наада. Оннуттан биһи улуус киэнин бары уруккаттан билэллэр, ол иһин ол хаппыыстабыт, моркуоппут, свеклабыт барыта барда. Онуттан бары үчү киирбиттэр. Выставка ярмарка үчүгэйдик кытынныбыт диэххэ наада. Оттон бу дьаарбаҥкаҕа үүт астан оҥорууга быйылгы сылга таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Хаҥалас ас тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативэ үтүө номинацияҕа тигистэ. Конкурска улаана сливкибитин биэрбиппит. Сливки питьевые пастезон 42% диэн. Ол онно конкурска бэйэтэ туспа олох туох тиҥээһиннээхтик барда диир курдук. Онно типа туох оҥороллор. Контрольная закупка курдук. Дьонно бэйэлэрэ баһараллар. Ол түмүгүнэн оттон булдубут. Дьэ маннык Хаҥалас улууһун туруу үлэһит дьонун үлэлэрэ сыаналанан, санаалара көтөҕүллэн кэлбит кыстыкка бэлэмнээхтик киирэллэр. Уйбаан Уйгуурап, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.